Abalimi bekameli gicha korwa hase nsemo yebunge yabo machoge chachi kaunti ya Kisii yabagokera hase echa yabo koirwa hase tundubali ya Makinda bagokere getambokero kyomurayo mukuru wa nsenseme yo Lazarus Nyanja yoba amabati bagochiye gukorera hobwagachi bwabo gukwana nsensemo ya Makinda balimi abo nigo bamwakira mbiya Nyanja soko bamabati 53 yago chiko bakonya kuagacha hekiramo getundubali yo seboigo ase tundubali ya musia bono hamabati 52 enanwa somura yo gokorobwagachi bwekirama kurengana na Lazarus Nyanja ikine chingaki hokoirani okoboko gochia sabo machoge chache kobasira wekini ke magendero muri gitogiribati kopi orogoturwa senchira yo bwekirano abalimi bekemeli yechae ime ya bumachoge chache mono ase chitundubali chali Makinda na musiabano nigo banyoro bokonyi bwa mabati yo kwagacha chitundubali cyabo ebirama emain ene branch twachicha omwesimiwa gwatokorera maya muna abalimi be branch batagete wono ntwe togoteba iga mwesimiwa ntwanya koronde bwensi ugocha gotokonye muna gwachire ga gotokonye tundubali tali babalimi wono intu muna gwachire na nayo mutangani naye nande tubegete pako omoiso nje muno mongina yangira ngambia mana ekiagera narorira makumia mbia mono mwesimiwa Nyanja mbia mana asengenje gwato tinyiria malika twarerire mono asengenje gwato tinya malika nyasago siseni na ene kirogo kiyogo chakolia yasage nderego kolinda nande mambia yemo nigo begokeri gitambukire kyo asengenjo chingaki cyanya kuba chikwera kurwa ebirami ibinyara ko bikobekwa ase etundubali mune ya Makinda batabwati onde okobakonya ya Makinda Foundation lakini bana ogekor kuria Makinda Nyanja Foundation ki Nyanja kwa kolira yo gokumya mwesimiwa nyasabo seseni nandago seseni aseseni na bana bawo ni nkese kwaro watokorira makumi kyagere tundubali yetu twachandikira matuko ama ene mwesimiwa tayonya gotenena kuna gwatenenire rero nyasako bwatesi abalimi bande nigo baresera emechando babere bagwetera ase ugotapime chaye yabo gwetera ngamba bwati ase bakoigo miechaye yabo nabo yigo emechandende gatwatsere tukukururugoro ekera abalimi twababange tugaja twekoreire ndukwera ni Nyanja ngambi yama ebi ne byabalimi Nyanja nande gikwera ni okoboko nande gukwera ni amen kurwa Makinda goika musiabano nigo umurayo Nyanja aene kyo kwenanwa kwa mabati 80 gochia setundubali ya Makinda na wigo mabati 70 gochia setundubali ya musiabano yobu agachunya kwa boko era nabatusome aminto ke batusome na into twanyore kende astoko. We need to give back to the community. So, into ujo kaboko jase community to batena kimbu ya mwana bagaka abangina mbu ya mone gasuma katengi ya mugato somi. Into yatoa eke eriyo mogende. Mwatu erura mutika maje. Into angwaje mogende kuturuka bire. Ya mono amsinga njo mandi siruya ya mona konengana no Nyanja chingaki chigani cyamagenderero nanera naragokora bikakinga kero chinga kishire ikanya ko bagukwana singenjo ubanje buraho banene inje nimbanjete ande natokora igoro kwera na torense edio tukore tundubali ebya Pierre nubanje rwanya sabagendere edio bagendere namagendere kenyoreke nararenge kurwa sensemo ya machoge chache kaunti ya Kisii golibota Tembe Maritana Gilbert Kobi.